Kocaman kanalın gezmeye ben Pozbek'in yeni bir futbol manager videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda genç futbolcular rebuild yapacağız. Yani Mbappe'si, Kai Havertz'i onlar ama çarklı bir şekilde yapacağız. Yani çarkta takımlarımız olacak. Çarkta takımlarımız olacak. Çarka göre de hemen geçelim. Göstereyim ben. Hemen çarka geçelim. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdi çarkımıza geçelim. Burada takımlar var gördüğünüz gibi. Hepsi Avrupa'dan çünkü sadece Avrupa yapacağız. Diğer kıtaları yapmayacağız. Genç oyuncuları sadece Avrupa'dan yapacağız. Gördüğünüz gibi takımlar var. Her ülkeden, Avrupa'nın her ülkesinden. O takımlardan mesela çark çevireceğiz. Tam 25 tane aynen. 25 tane 25 tane oyuncu seçeceğiz oradan. E, Düzeltiyorum 25 tane aynen. 25 tane oyuncu seçeceğiz. 50 tane de takım var burada. 25 tane oyuncu seçeceğiz ve gelen takımların adlarına benim yanımda bir kağıt var. O kağıda yazacağım. O kağıda yazacağım gelen takımları. Sonra bir de hangi takımı yöneteceğimizi seçeceğiz başka bir yerden. Ondan sonra da videomuza geçip takımımızı kuracağız. Takımımızı da alacağız ve hızlıca. Ama seçeceğimiz takımlar hep olacak. Mesela bizim yöneteceğimiz takım hep Avrupa'dan Avrupa Ligi'nde veya Şampiyonlar Ligi'nde oynayan takım olacak ki video bugün biraz erken bitmiş olacak. Şimdi hiç beklemeden çarkımızı döndürelim. Ve kağıdı hazırladım, kalemi de hazırladım. Hızlıca çarkımızı döndürelim. Bakalım gelen ilk takım kim olacak? Hazır mıyız? Bakıyoruz. Ve gelen ilk takım. Leverkusen'de kal. Hayır. Lyon'da olur. Var. Ama Sporting Lisbon. Hemen not alalım. Sporting Lisbon. Ee, Biraz yavaş yazıyorum kusura bakmayın. Notumuzu aldık. İkinci döndürmemizi yapıyoruz. Bakalım kim gelecek ikinci döndürmeden? Haydi. Hayır geçme Leipzig. Enkunku var Leipzig'de. Leverkusen hatta Havertz. Yes be. Bayer Leverkusen geliyor. Bayer Leverkusen geldi gençler. Hemen bunun da notunu aldık ve geçelim üçüncü takımımıza. Üçüncü takımımız bakalım kim olacak? Üçüncü takımımız kim olacak? Haydi bakalım nereye gidiyoruz? Atla geç. Tottenham'a git. Tottenham'a git. Ve Tottenham'da kim var? Bilmiyorum da. Tanganga tamam. Tottenham'da not alalım hemen. Tottenham ve Tottenham'dan sonra bir daha çeviriyoruz. Dördüncü döndürmemiz 25 kere döndüreceğiz. Bakalım kim geliyor? Haydi. Ve gelen takım Juventus'ta kal Milan. Milan'da var mıydı? Saelemaekers falan vardı galiba. Onları alırım. Milan geldi. Beşinci takımımızı döndürüyoruz. Dönsün çark. Çark dönüyor. Bakalım kim gelecek? Haydi. Ve Bay Schalke'de kal. Fortuna Düsseldorf'ta kim var? Fortuna Düsseldorf'ta kim var ya? Of kötü geldi. Gençler böyle şey de söyleyeyim. 18 tane takım yapalım aynen. 18 takım yapalım. Her takımdan 2 tane genç oyuncu alalım. Nasıl? Ama öyle de biraz haksızlık olursan. Güçlüsü de var. Ama kötüsü de var. Tamam. 18 takım. Her takımdan 2 tane. Tamam 18 ve 5 6. dönüyor. 6. takımımız kim olacak? 6. kim olacak? Aralarında kötü takımlar da koydum. 6. geliyor ve geç. Atletico Madrid. Joao Felix mi? Yes be. Atletico Madrid geldi. Atletico Madrid. Ve bir daha döndürüyoruz. 7. döndürme. Çok kastı ya. Kusura bakmayın çok kastı. Gençler. Bakalım 7. döndürmeden kim geliyor? Haydi bir Tottenham gelsin bir daha. Ve Monaco geldi. Monaco. Tottenham gelirse sayılmıyor. Tottenham'ı yaptık çünkü. Monaco'dan sonra şimdi bir daha çeviriyoruz çarkı. Bakalım kim gelecek? Dönüyor çark. Çark dönüyor. Ve bakıyoruz. Atla geç Valencia'da kal. Ferran Torres gelsin.
Roma da olur. Valencia. Valencia geldi. İşte bu. 8 tane mi yaptık? Aynen 8 oldu. 10 tane daha çevireceğiz çarkı. Haydi bakalım. Haydi. Kim geliyor? Kim geliyor? Coştur bizi. Haydi. Sporting Lisbon'da geç. Sevilla'ya gel. Ve Sporting Lisbon olduğu için bir daha çeviriyoruz çarkı. Bastık. Ve dönsün çark. Çark dönüyor. Haydi güzel bir isim. Haydi güzel bir takım. Haydi. Geç. İstanbulspor'da kalma. Tottenham'da olmaz. Tottenham'ı yapmıştık. Bir daha döndüreceğiz. Bir daha döndüreceğiz. Bir daha bastık. Bakalım kim geliyor. Bir daha bastık. Haydi güzel bir takım. Haydi. Şuradan bir Bayern Münih efsane olur. Torino. Geç. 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 Bayern Münih mi? Torino ya. Torino geldi. Torino'da var mıdır ki genç ya? Ha, bir Damaşkan diye biri vardı. Onu alacağız. Bakalım şimdi kim geliyor? Her takımdan 2 tane alacağız. Bu arada onu da tutayım tekrardan. Bakalım. Haydi. Ve Saint Etienne geç. Saint Etienne kalsın mı? Geç ya. Geç. Marsilya'da bu Bakar Kamara gitti ya. Saint Etienne. Gençler bir saniye. Ben hemen şu çarkta çıkanları silip geliyorum. Ve çarkımızın başına tekrardan geldik. Hemen sildik çıkan o isimleri. Bakalım kim geliyor çarktan. Döndü çark. Haydi güzel bir takım. Haydi Paris'te kal. Paris'te kal. Paris'te kal. Ve kim? Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain geliyor. Şimdi bir daha döndürüyoruz. Bakalım şimdi kim gelecek. Haydi. Kaç takım olmuş bu arada? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, 12. takım. 12. takım Fenerbahçe. Türk bir temsilcimiz. Fenerbahçe geliyor. 12. takım oluyor Fenerbahçe. Kaldı geriye 6 tane. 6 kere daha çevireceğiz çarkı. Son 6 kere daha çark çevireceğiz. Bakalım kim geliyor? Haydi bir Lille. Lille gelsin ne olur. Napoli'de biri yoktu hatırladığım kadarıyla ve maalesef Napoli geldi. Bir daha çeviriyoruz. Bakalım kim gelecek? Dönüyor çark. Haydi güzel bir isim. Haydi kim geliyor? Inter mi? Manchester United olsun. Ne olur United olsun. Geçme Guimaraş'ı. Geçme. Geçme United. Manchester United geldi. Haydi dönsün bir kere daha çark. 14, 15. takım kim olacak? 15. takım kim olacak? Ajax'ı geç. Barcelona'da kal. Juventus da olur. Yes, yes be. Juventus geldi. Juventus geldi ve bir kere daha döndürüyoruz. 16. takım için. 16. takım kim olacak? 16. takım kim olacak? Dönüyor ve bir daha Juventus gelirse olmaz. Çünkü bir kere çıkarttık ve bir daha Juventus geldi. Tekrar döndürüyoruz. Tam kaç takım olmuş? 4, 8, 12. Nasıl ya? Bir saniye gençler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 takım. 16. takım Sevilla oluyor. 16. takım Sevilla. Kaldı geriye son 2 takım. 2 takımımız kaldı. Son 2 takım kaldı. Haydi güzel isimler. Haydi. Lille geç. Napoli'de durma. Napoli yapmıştık ve bir daha döndürüyoruz. Çark dönüyor şimdi. Haydi güzel bir isim gelir mi? İstiyoruz güzel bir takım. Haydi. Real Madrid olur. Liverpool'da olur. Ama Aston Villa olmaz. Aston Villa olmaz. Ve Liverpool geldi. Liverpool'da Harvey Elliott gibi güzel isimler var. Liverpool'da da güzel isimler var. Ve son kez döndürüyoruz çarkı. Son takım için döndürüyoruz. Haydi son takımdan güzel bir isim gelsin. Haydi. Kötü kalma, kötü kalma. Benfica. Benfica'da var mı? Genç. Bilmiyoruz. Benfica diyelim. Ve Benfica dedik. Her takımdan 2 tane genç oyuncu alacağız. Şimdi bir başka çarkımıza geçelim. Buradan bir başka çarka geçelim. Hangi takım çarkına geçiyoruz? Döndürmek diyoruz. Ve bakalım hangi takımı yöneteceğiz? Yöneteceğimiz takım geliyor. Bu yıl onu yöneteceğimiz Avrupa'da oynayan bir takım. Bakalım kim gelecek? Dönüyor çark. Espanyol mu Frankfurt mu? Frankfurt
Frankfurt mu? Frankfurt mu ve Frankfurt. Bu yıl Frankfurt'u yöneteceğiz. Almanya'da mücadele edeceğiz. Şimdi hemen hızlıca Almanya'da Frankfurt'a geç. Ve Frankfurt'a geldik şimdi. Pardon, takımı kurmayı unuttum. Takımı kurup gelelim. Bu arada hemen söyleyeyim, kurala göre şöyle bir şey var. Bana mesela hangi takım geldi? Frankfurt değil mi? Frankfurt'un 2 tane genç oyuncusunu takımda tutacağım. 2 tane genç istediğim oyuncuyu. Yaş sınırını da söylememen 23. 15-23 arası. 15 ile 23 arası. Yaş sınırı aynen 15 ile 23 arası istediğimi tutabilirim. Şimdi takımı kurup gelelim. Ve gençler, şimdi takımdaki tüm oyuncuları serbest bıraktım. Sadece 2 tanesi kaldı. Endika ile Cavar diye. Şimdi hemen alacaklarımızı alalım. Sporting Lisbon varmış bizde. Hemen kulüp bul diyeceğiz buradan. Buradan Portekiz, neredesin Portekiz? Portekiz diyoruz. Sporting Lisbon diyoruz. Yaşa göre bakalım kimler var. 20 kaç? 21 yaşında Wendel var. 21 yaşında Cabral, bir de 21 yaşında Doumbia var. Şimdi ya ben kadroyu kurup da geleyim en iyisi, daha mantıklı. Ve takımı kurdum. Her zaman klasik bir taktikle oynuyordum biliyorsunuz. 4-2-3-1. Artık o taktiği değiştireyim dedim. Taktiğimi görüyorsunuz. Kalede Meret, sağ bek Alexander-Arnold, sol bek Theo Hernandez, stoperle De Ligt, Davinson Sanchez, orta saha Bentancur, ofansif orta saha ikilisi Felix Havertz, sol açık Lemar, sağ açık Leon Bailey, forvette ise Mbappe. Yedeklerimiz Altay Bayındır, Tanganga, Ruben Dias, Florentino Luis, Ferran Torres, Hirving Lozano, Marcus Rashford. Rashford 21 yaşındaymış. Diakabi, Leao ve Leao var. Bu kadar. Bunlar da zaten şu anlık oynamayanlar. Önümüzdeki yıllarda oynayacaklar var aralarında. Böyle genç bir kadro kurduk. Harika, süper bir kadro kurduk. Kaleye Donnarumma'yı unuttum. Yerine başka alınca Donnarumma'yı alamadım. Değişiklik hakkı yoktu. Donnarumma gitti. Meret'i alabildik kaleye. Bu şekilde güzel bir kadro kurduk. Şimdi hiç beklemeden sene sonuna geçelim. Ve gençler, sene sonuna geldik. Lig bitti. Biliyorsunuz genç futbolcular rebuild yapıyorduk. Bundesliga'yı 6. bitirdik Almanya 53 puanla. İyi gidiyorduk. Bir ara 2. bile olduk. Hemen istatistiklere göz atalım bir Almanya'da. Bundesliga diyoruz ve Avrupa'ya gidebiliyoruz. Kümeye ise Fortuna Düsseldorf ve Paderborn düşmüş. İstatistiklere bakalım şöyle. Bir daha kaydırdık. Ve istatistiklerde Mbappe 7. 15 gol, Rashford 11. 14 gol. Diğerlerine de gerek yok. Ortalama puanlarda bizden gözükmüyor. Asistlerde Trent Alexander-Arnold 7 maç 7. sırada 9 asist. Kırmızı kartta Leon Bailey var 2 taneyle. Sarı kartı boş verdik. Maçın adam ödüllerinde Mbappe 5 kereyle 5. Çıktığı maç sayısında bizden bakıyoruz. Davinson Sanchez 29. 32 maça çıkmış. Yenilen gollerde ise Alex Meret 41 gol yemiş sadece. İstatistiklerimiz bu şekildeydi. Şimdi şuradan gel, geri gel, geri gel. Geri gel, geri gel. Şimdi şok olacağınız bir şey göstereceğim. Önce bir DFB Pokal'ı göstereyim. DFB Pokal'da ben ne yaptım anlamadım. Bölgesel lig takımına elendim. Ama size Avrupa Ligi'nden bir kötü haberim var. Avrupa Ligi'nde finale kaldım. Finale gelene kadar hiçbir şekilde zor bir rakiple oynamadım. Hepsi basitti. Finalde de Juventus'a uzatmalar sonucunda yenildim. 1-0 öne geçmişim 31'de Rashford'la 33'le. Ben de bu skorları bilmiyorum aslında. Atladığım için hiç ligdeki durumuma falan bakmıyorum. Sizle beraber görüyorum. 33'te 1-1 yapmışlar. Uzatmalara gitmiş ve 91. dakikada 2-1 yapmışlar. 93'te ben 2-2 yapmışım. 99'da Ronaldo atmış. 3-2 yapmış ve uzatmalarda finali kaybetmişim. Çok şanssız bir şekilde finali kaybetmişim. Üzücü bir final. Şimdi genelleme bakalım. Süper Lig'e gidiyoruz. Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe, Gençler Birliği ile Konya Avrupa'ya gidiyor. Beşiktaş ve Trabzon 7 ve 8. Ve Fener'de şampiyon. Malatya, Kayseri ve Antalya küme düşmüş.
Birincilikte burada playoff'la Bursa yükselmiş. Ümraniye ve Erzurum'da hemen arkasına yüksekken kümeye hemen Osmanlı ve Eskişehir düşmüş. Burada Türkiye Kupası'nın Başakşehir finalde Fenerbahçe'yi yenerek kazanmış. Ardından girelim Almanya Ligi'ne. Almanya'yı biliyorsunuz zaten, benim ligim. İngiltere'ye bakıyoruz. İngiltere Premier Lig'de Manchester City şampiyon. Chelsea 8. Kümese Sheffield United, Burnley ve Aston Villa düşmüş. Burada Championship'ten yükselen penaltılı ve West Bromwich playoff'la Nottingham Forest ve Leeds United'da doğrudan yükselirken Hull, Preston ve Luton düşmüş. Bakalım Federasyon Kupası'nı finalde Manchester City Stoke City'yi yenerek kazanmış. Carabao Cup'ta Tottenham 3-2 Liverpool'u yenmiş. İspanya'da şampiyon Real Madrid, simülasyonların canavar takımı zaten Real Madrid. Kümeye ise Alaves, Real Valladolid ve Mallorca düşmüş. İspanya Kupası'nı ise yine Real Madrid kazanmış. Finalde Atletico Madrid'i 4-3 yenmiş. Kıtalar arası diyoruz. Şampiyonlar Ligi'ni Inter büyük sürpriz. Atletico Madrid çıkabilir belki ama Inter'in Şampiyonlar Ligi finalinde olması büyük sürpriz olmuş. Kimi elemişler? Atletico Madrid Liverpool'u elemiş. Inter Barcelona elemiş. Erken final yapmış. Avrupa Ligi'nde biliyorsunuz. Hemen göstereyim Avrupa Ligi durumunu. Yarı finalde ben Shakhtar Donetsk'i eledim. Juventus'ta Lille elemiş. Çeyrek finalde Rosenborg'u eledim. Sonun 6 turunda Sevilla'yı eledim. Ve son 32 turunda da Wolverhampton'ı eledim. Grup etabınızı sorarsanız hemen gruplara geçelim. Hangi çık. Sonraki grup. Hangi gruptaydık tam hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Şimdi yok. Bakalım. Burada 6'da 6 yaparak çıktık. 18 puan topladık. 21 gol attık. 6 gol yedik. Gayet güzel. 15 averaj artı 15 averaj. Müthiş bir şekilde çıkmıştık gruptan ve harika da devam ettik. Böyleydi. İlk sezonumuz böyle başarı dolu bir sezon geçirdik. Harika bir sezondu. Şimdi hiç bir dakika, Avrupa Ligi'nin istatistiklerine bakmam lazım. Avrupa Ligi'nin istatistikleri önemli. Rashford 17 golle lider. Ronaldo 13 golle ikinci. Bizden Mbappe 3. Ronaldo ile aynı sayıda gol atmış. Leon Bailey de 6. bizden. Ortalama puanda bizde Mbappe, Benjamin Henriks ve Marcus Rashford var. Asistlerde Lemar lider 12 asist. Biz Avrupa takımı olmuşuz. Kırmızı da yok. Kırmızı kart. Sarı kartta Alexander 9, Leon Bailey 6 tane. Maçın adam ödüllerinde Mbappe lider 5 kereyle, Rashford 4. 3 kereyle, 2 ve 3. ile aynı sırada. Çıktığı maç sayısında Lemar 21, Theo Hernandez 20, Leon Bailey 19. Tam ilk 9 sırayı domine etmişiz. Bir de 12.'miz var. Yenilen gollerde ise bizden nerede? Meret 16 gol yemiş ama çok maça çıktık yani, şimdi o da var. Şivabe bu kadar yemiş de Brondby kim bilir kaç maça çıkmıştı. Böyle bir sezon geçirdik. Güzel bir sezondu. İlk sezonumuzdan harika işler yaptık. Seneye yine Avrupa'da oynayacağız. Şimdi hiç beklemeden ikinci sezonumuza geçelim. Ve ikinci sezonumuzun başına geldik. Hızlıca takımdaki oyuncuların yaşlarına bakalım. Elliot 17 yaşına girmiş. Greenwood 18. Ve değerleri ne olmuş? Onlara bakalım. Mbappe 216 milyon, Alexander 163 milyon, Rashford 110 milyon, Leon Bailey 56 milyon, Bentancur 54, Delite 52, Lemar 44,5, Havertz 42,5, Hirving Lozano 35, Joao Felix düşmüş 31 milyon. Felix ne yapmış geçen yıl? Felix ne yapmış bir bakalım. 17 maçta 1 gol 3 asist. Felix simülasyonlarda çok da iyi değil. Gerisini okumaya gerek yok. Şöyle düşüklerden bakayım. Seyit Soy 625 bin euro en düşüğü. Bu şekilde şimdi hiç beklemeden sene sonuna genç kadromuzla geçelim. Ve sene sonuna geldik. Geçen yılki gibi yine şampiyon. Bu sefer biz ikinciyiz ve ucu ucuna kaçırdık şampiyonluğu.
Gereksiz mağlubiyetlerimiz oldu. Avrupa Ligi'ni çeyrek finalde veda ettik. Hemen Bundesliga puan durumuna geçelim. Şampiyon Bayern Münih. Üçüncü boşta Dortmund. Gerisi boş. Küme ise Hannover ve Union Berlin düşmüş. Bayer Leverkusen ucu ucuna yırtmış resmen. Ve adamların yıldızları duruyor mu hala? Havertz yok. Ama Beler abiydi, bende Kerem Demirbay, Lucas Alaves, Paulinho'ydu. Hala duruyor. Neyse, tekrardan gidiyoruz Bundesliga'ya. Geçiyoruz şimdi ve istatistikler. Bizden Mbappe 9. sırada. Ortalama puanlarda Benjamin Nix 2. bizden Theo Hernandez 5. Lao 8. Asistlerde Alexander Arnold lider. Bu şekilde gerisine bakmaya gerek yok. Hızlıca genelleme liglere bakalım. Süper Lig'de şampiyon Fenerbahçe, Konya 3. Gençler Birliği 5. Konya ile Gençler. Geçen yıl da böyle başarılılardı. Almanya biliyorsunuz biz zaten. İngiltere'de Premier Lig'de şampiyon Liverpool, geçen yıl City'ydi. Crystal Palace 7. olmuş ama Leicester kupa kazanarak gidiyor. Crystal Palace şoka uğramıştı kesin. İspanya'da şampiyon yine Real Madrid, simülasyonun canavar takımı Real Madrid kümeysi Eibar, Deportivo La Coruña ve Granada düşmüş. Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City kazanmış ve Dortmund penaltı finalde Dortmund. Büyük sürpriz. Avrupa Ligi'ni ise Napoli kazanmış. Finalde de bizim çeyrek finalde elendiğimiz Bayern Münih'e demişler. Neyse. İkinci sezonumuzu da tamamladık. Şimdi hiç beklemeden Şampiyonlar Ligi sezonuna, 3. sezonumuza geçelim. Ve bir sonraki sezona geçtik. Bir sonraki sezonda hızlıca bir takımımıza göz atalım. Şimdi şuradan bir değer verelim. Alexander Arnold 198 milyon euro olmuşken Mbappe'nin değeri düşmüş 197 milyona. Rashford 61 milyon, Bentancur yükselmiş 79 milyon. Leon Bailey 55, Lozano yükselmiş 44,5, Lemar 41,5, De Ligt 36 milyon. Joao Felix yerinde kalmış. Theo Hernandez 33, Mason Greenwood 32, Davinson Sanchez 25,5. Gerisine bakmaya gerek yok. En düşük ismimiz geçen yılın 650 bin euro olan kalecisi 2,2 milyon olmuş. Maaşlar mıydı ya? Ben maaş mı demişim geçen yıl? Maaşlar Mbappe'nin çok yüksek. Neyse. Şimdi hiç bekletmeden sene sonuna geçelim. Ve sene sonuna geldik. Sene sonunda şampiyonluğu averajla kaçırdık Almanya'da. Bayern Münih artı 42 averaj, Eintracht Frankfurt olarak biz artı 29 averaj. Puanlar 72-72 eşit. Hızlıca girelim. Bakıyoruz, sürpriz olarak bir Freiburg var. Ben de bilmiyorum aslında. Sene sonu Leverkusen küme düşmüş. Bayer Leverkusen küme düşmüş. Hızlıca istatistiklere bir göz atalım. Mbappe 3. 22 gol. Bizden bir de Hirving Lozan 14. 14 gol. Rashford 15. onda da 14 gol. Ortalama puanla Ruben Dias 6. 7.53. Hirving Lozano 7. 7.48. Asistlerde Lemar lider 14 asist. Alexander Arnold 2. 12 asist. Rashford 5. 10 asist. Diğerlerine bakmayacağım. Maçın adam önünde Mbappe 5. 5 kereyle. Hirving Lozano da 10. 4 kereyle. Çıktığı maç sayısında bakıyoruz, bizden görünürde yok. Yenilen golü de Alex Meret 39 gol yemiş sadece. Gayet güzel. Güzel bir takım kurmuşuz kısaca. Tekrardan şöyle geçelim. Nereye bakalım? Şöyle bir geçelim. Türkiye'ye gidelim. Süper Lig'e. Süper Lig'de şampiyon Galatasaray, Başakşehir 2. Konya yine Avrupa'ya gidiyor. Gençler Birliği kötü yerde bitirmiş. Kümeye ise Samsun, Ümraniye ve Erzurum düşmüş. Birincilikte ise Bolu uzatmalarla yükselmiş. Rize ve Altınordu'da yükselmiş. Burada ise kümeye Hekimoğlu, Trabzon, Pendik ve Hatay düşmüş. Türkiye'de Süper Kupa diyorum.
Zira Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanmış. Finalde Bursaspor yenmiş. İngiltere'de şampiyon Manchester City, Everton Avrupa'ya gidiyor. United 11. bitirmiş. Burada ise kümeye Leeds United, Brighton ve Middlesbrough düşmüş. Alt ligden ise Watford playofflarla yükselirken Aston Villa ve Brentford doğrudan yükselmiş. Burada ise kümeye Burnley çok kötü oynamış ama 21. bitirmiş şans eseri. Lincoln, Bolton ve Shrewsbury düşmüş. İngiltere Federasyon Kupası'nı Liverpool finalde Tottenham'ı 4-0 yenerek kazanmış. Carabao Cup'ı ise Manchester City finalde Bristol City yenmiş. Büyük sürpriz. İspanya'da şampiyon Real Madrid olmuş. Espanyol Avrupa'ya gidiyor. Celta Vigo ile. Valencia 10. sırada. Küme ise Getafe, Malaga ve Huesca düşmüş. İkincilikte playofflar daha oynanmadı. İspanya Kupası'nı Real Madrid kazanmış. Finalde Espanyol'u 2-0 yenmiş. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne geçelim. Kıtalar arası Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazanmış. Finalde Manchester City yenmiş. Yarı finalde City beni eledi. Kötü olan da bu işte. Şampiyonlar Ligi'nde deplasman golleriyle ilk maçı 1-0 ben kazanmıştım. Rövanşında City beni eledi. Real Madrid de Liverpool'u elemiş. Hemen istatistiklerine göz atalım Şampiyonlar Ligi'nin. Bir yüzden Rashford 8. 8 golle 6, 7 ve 8. sırayı paylaşıyorlar. Mbappe 10. 7 golle 9, 10 ve 11. sıra. Ortalama puanlarda bizden görünürde var mı diye bakıyoruz. Görünürde yok. Asistlerde Trent Alexander-Arnold 5 asistle 2, 3, 4, 5, 6, 7 7. sırayı paylaşıyor. Hirving Lozano da 12. 4 asist ile. Kartlara gerek yok. Maçın adamı ödülünde Mbappe 5. bizden 3 kere ile. Çıktığı maç sayısında bizden Marcus Rashford 12 maça çıkmış. Alexander-Arnold 12 maç. Ruben Dias 12 maça. Yenilen gollerde ise bizden görünürdü. Alex Meret 22 maçta, düzeltiyorum 22. sırada 14 maça çıkmış. Güzel bir sezon geçirdik. Bu aynı zamanda videonun sonuydu. Umarım beğenmişsinizdir. Başarılı olamadık. Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık. Çok yakındık ama yarı finalde elendik. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Herkese bay bay. Bay bay.